Gajaŋe ke yime bera la ro ni naxaŋa, seren na kora tunu ba gajaŋe ke yime, sababu ŋa kite moxo be. An na mugu tananti faren di sayi be ni kafume, kuren daga. Xa sababu be ga da dabari, a na ɲa sare, a dalla wa saxano. Faren alayhi salatu wassalam, a da ke sahibe tana ga i ga tana Shuja' bun Wahb, a da xa xay kati Damashq, amiru xoren ŋa, Damashq na tara wata Damas. A da xay katay, lettre ke ni ya, amir ke be ga no ŋa, nan tana lettre ke kini ke ŋamiru ya, ke ŋamiru kundu Hirqal ya nda taxundino, mana Rumeni ya nda xa taxundino. Lettre ke ni ya, Allah faren ŋa, a ga lettre fanu ko a gi joppan moxo ke be daiman, ke moxo ya ni, بسم الله الرحمن الرحيم، من محمد رسول الله إلى الحارث بن أبي شمر. Na lettre, Haris, lettre ke tengini Haris bun Abi Shimr ya. Na kuɲi, nan ta xa kuɲinde ke de sere be ga na kande yen killen boto wa. Na xiri kata Allah diina ŋa subhanahu azza wa jal. Nan toŋoni talla. Filla liganta ke finay. Yo. A ken kuma, Allah faren do kuma da ŋa nan ta da toŋondi talla. يبقى لك ملكك, an toren na to xa maxa. A ga da lettre ke xara da manne ɲa, lettre ke wuta fita. A ti ke toren na to xa maxa. Mamudu da manne simma. Kon kati ke tore ke busuniya. Kon katta i ke tore ke busuniya. Non do no ŋa da manne ɲa. A da kurin kafume. Nan ti ke tele Mamudu Gaja. Murti yen daga tay. Wala ya ga xempene na mbara lettre ke bane. Wala na Mamudu jaabi bane. No. A ti Shuja a da ŋa daga, ŋa na daga. An na ko an ga nabi ɲimme nda ŋa. An na an ɲimme ya xengara fo be wara na ken ko ŋa. Bi mana a ga da lettre ke ba, xono sogon pitta moxo be, a ga dire moxo be, a ga da ɲamariye be kini généraux ni ŋa, nan ti na kuren kafumey, a ta da ŋa daga ŋa na ko an na ko Mamudu da ɲimme ya xengara ke be wari, an na ken ko Muhammad da ŋa sallallahu alaihi wasallam. Comme a ken amir mbane, amir xo ga na ti gouverneur mbane ya na ta, na famu. Awa, a ra nta kure wutu a do tunka ɲugo gore ŋa ma wutu do me, tunka ɲugo be ga da ken ta kundi ken région kama. A da faren Kaisara ya Romiya, nan ti ye mulla i na Mamudu Gaja. Kaisara da manne ɲa, Kaisara da lettre an pay katay, nan ta na kummen coxona ken digame bu. Yo. Bawna xirisu, har ga na ɲi kafir ni ɲa, ga na ɲi moxo su, i wori yu ɲa la tonta, sere be ni, sembe mbana bane ya gi ma xayta. I toren cugandi ga taxu, sembe mbane ya kama. Yo, kebe fo nga ni tore ŋa wa tore ke bono moxontu. Annabi ɲimmen pati gajalle ma. Haqilanten cuwa kentu geli daru. Haqilan loxo ɲanta tuma fini jugan boni maxay. Xa annabi ɲimmen pati gajalle ma. Yo, ken kuma, a ken xalle ke, a ra ken coxo kunduwa. Allah faren ŋa alayhi salatu wassalam, ken ŋa xati bane noxon xadi, a da letaran xayi Al-Muqawqis. Al-Muqawqis, i nda kuma na ŋa Muqawqis, sere toxo fe. Tunkallen toxo ɲani. Xoyo banŋe, i ga tini, awa, tunka. Monati mansa, ma ke meni di xaworo. Xo ga tini Fir'aun, yo, Muqawqis, Misra xirse ɲa toxo ne Muqawqis. A yimme toxon ke ne Jurayj bun Mayna ya. Qubti ganke ɲani. Yo, xa ga tori, a ga na Qubti gankon cu xirse ŋa, i ta da ŋa Muqawqis. Faren da Hatib bun Abi Balta'a ya xayi. Na letaran kine nan tan daga ki Muqawqis. A lettre ke ga jofe, Muqawqis ngara lettre ke xara. Ken bira wa Hatib bun Abi Balta'a ga tela noxu, ken bira wa Iskandariya, Misra. A ga lettre ke xara, a ti Hatib bun Abi Balta'a da ŋa. A ta ŋa annabi ɲimme ke la ga na ɲa ga kebe ko to ɲa ga ni. Annabi ɲimme ɲa ga ni. Pourquoi soro ngara xata bakka Makka ya ga nti lankana? Pourquoi ga mi langa? Ti xara bagandi de benka. Yo, Hatibu xa ɲa haqilante. A ta da ŋa ti, a tanke matan toŋondi ti Isa bun Maryama ya ba ti, ok. A ti, pourquoi a soro ku ga da xan waxati kebe i na kariya xa ga mi langa na talla ni halaki. A tanke, a ta hakimu ɲana ŋa, an giri hakimu ɲa. Mana ta fintuwana ɲanan ke ŋa, an giri fintuwana ɲa. Nda ŋa annabi ɲimme ke xibaren pay siri ŋa, nda ɲi, a ma ɲamarindi fo bure, a ma kabandindi bakka fo sire xa maxa. Bo, soro nga tini xo kortondana sankunte ɲani ayi, gijan kattana garante ɲani ayi. Nda ɲi annabi ɲimmen, annabi ɲimmaxun ŋa, a ga dabarini ti yokku be ni yemaxa. Bi mana tuwaxundo, awa, hikma do kuntana. Yo, ken palle kun ŋa, a ke Al-Muqawqis, a da dorontaxu ɲa siri, na lettre ke respecté, na doro siri, na xima lo lettre ke, na sar sirun xiri, na lettre ke koyi, a na xara i da xaran cire. Yo, ken palle da jaabinden cafa katta Nabiya, a ta Nabiya sallallahu alaihi wasallam, lettre ke katta Muhammad ibn Abdullah, a wo gilli ke Muqawqis, Qubti gankon xirise, ŋa kuɲini. Ken dangi yen palle, nda lettre an kita, fumbe ga noxo ŋa nda famu. An ga xindini katta fobe, nda xa famu. Nda tu nanti annabi ɲimme, annabi ɲimme yogo ri yen toxo dunayi. Ntu a kuɲi ken ŋa. Xa mani ŋa simana, nanta bakka Sami ɲiɲe ke yi. Yo, nda mpare nda ro siri, awa, nda tumbari lemu filli kinayi, a ni fallaŋa. A do yiramu, Misira yiran xoro yogo ni yere, ndi xa kinayi, a ni fallaŋa. Nda baxalle kinaŋa, gannin ko na tara fara xore, fara ɲani a ga sindo, awa, fara naxaŋa, baxalle, yo xa baxalle mpati Soninkan xanne, baxl, ke ɲana Arabi xanne ɲani, yo bangi so ganni ŋi tindaŋa fara xore, nda fara xore xay kattaŋa, a na ɲa ke ɲa duda setu fo. Tumbaru ku be ni filli wacca, Muqawqis ŋa di xay katta la farenŋa, bane ɲa fay ke, Mariyatul Qibtiyya ke be a tuyinten ga ni, fare ɲimme ga da wutu sallallahu alaihi wasallam, ma ga jidina Nabi danŋa, na Ibrahima sara a danŋa. Yo, ke lemme bane a ni naxaŋa. Ay xo, Khadija dangiyen palle. Mariyatu bane an jidi fare nda sa har ken xa al ke lemme bane a sara. Ken ga fe, Alla fare lemmun cusu, alayhi salatu wassalam, a di bakkun cusu, yugundo yaxarun cu. Khadija ndi sara awa a danŋa. Khadija ndi sara a danŋa. Tumbar bane ke kuma fillandi ke, Alla fare ndi ke ŋutu sallallahu alaihi wasallam, na kini Hassan bun Sabit ya. Yo, xa Al Muqawqis ke kuma be fare ŋa da lettre an xaye kundu. A ga siro katta lettre ke na ke jabindi sire dabari, na ɲiller ni xadi, na awa ke dorondi xore dabari annabi ɲimmenda, ay me maxa muslimaxu. Alla fare ndi xadi, na lettre an xayi Najashi xayi. Najashi, an ga na mugu, Éthiopie tunka ɲugo xore ɲa toxoni an Najashi Arabun xannenŋa, Européen na tiranŋa le Négus. Négus ɲa. Bi mana Éthiopie nin xirisi xore ɲa. A xa fati, awa, sere duran toxo. Xo Muqawqis ke wara kuma na moxo be, sere duran toxo ga fe, bawni farendo Muqawqis ke ga gamu, a toxo ni Jurayjiya. Jurayj bun Mayna, al-Qibti. Yo, an Najashi ke ga be farenda ga gamu, a xa toxo ni Ashama, a toxo ɲimme me fati Najashi, ken kan to tunka ɲugo, ntoxo tori ntoxo ɲani kenŋa. Yo, faren alayhi salatu wassalam, a di sayi ben xayi, Amr bun Umayya Damri, faren di ken xayi nan ta daga katta Najashi, Éthiopie tunka ɲugo, a do lettre nda katte. Yo, lettre ke a daga maga jofene. Lettre ke ga jofey, a da lettre ke xara. A ga da lettre ke xara ga duguta, a ti, yo dorondin ken palle, na lettre ke doro siri. Bawoni Najashi tarixun gumun cuda ko dina gumu tolongonte ɲana. A ɲi wa nasara xu ɲimme ay xa dina gumu tolongonte ɲana. A ti Amru danŋa, Amru bun Umayya Damri ke be do lettre an gari. A ti ŋa tuke, wallahi, nanti Isa alayhi salatu wassalam katta ga bakka ɲiɲen kamma, a da nimisi wasanden dabari, a da xibarinden dabari nanti annabi ɲimme ke yorini. Xa, i ke ga Éthiopie ke be, i ga soro ku be noxon yere. Awa, o sembe lo xeɲani. Ke digame kundu ŋa na bagandi ndemanda nanta gabo na kamma siri. Yo. Ganta kuma ke ɲimme, a da, awa, annabi ɲimme ke lettre ŋa, a da ximallay siri ŋa. Yo, ken palle kunŋa, ke sayi be be ga daga, Alla fare ŋa da xayi kundu, Amr bun Umayya, a profité, Éthiopie noxo ke ɲaŋe ŋa, pour na faren sayi be xasu be ni ga no ŋa ni contacté. Parce que faren sayi be ni ku be ni ga daga Éthiopie ya geli, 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 geli. Dawa ke joppa di ŋa xati mo ga ɲa ko ŋo, a suma xari, yogoni toxo ti dono. Yo, ken bire sere be ni ga toxo no ŋa keta, a da information kini ya nanti silamaxu ke ga place be sasa, annabi ga da sembe be kita, annabi silamaxu ke me ga sanki duna yi moxo be, yo na famundi ya nanti, i ra wa sere su ga mula na ɲille katta, silamaxu nda xa xasenŋa, Alla wo yillene katti da xa xase. Ken bire, Ummu Habiba, Abu Sufyan le ɲaxare, a wo no ŋa. Ke Ummu Habiba kundu, Abu Sufyan dan ke le ɲaxare kundu. Ubaydullah bun Jahshi ya yaqqe ɲi. A di ɲa silamaxu, a do yaqqe ke i daga Habasha. A ga jofe do no ŋa seytaane xusi daga tay. A xusi wa nasaraxu. A ga wa nasaraxu a do yaqqe ke bugume. Yo a falle xadi a ri a bono. Iyo, yaxare ke duron toxo no ŋa. Yaxare ke faaba do faaren ŋa ke xonnaxu be su, ken bira ke ŋa silamaxu noxo ŋa, a wuru bakka Makka, a do kini ŋa daga Habasha. Yo, Amr ibn Umayya profité ni su contacté. Yo, a ga da ke ŋa da hara ke woro no ŋa moxo be ta, awa ga da, awa, ko annabi ɲimmen da sallallahu alaihi wasallam, annabi ɲimmen da ŋuru, na Najashi yimme an da futten bagandi, a na futten bagandi 400 dinare, na wutu na kinay, na yaxindi Alla faaren ŋa sallallahu alaihi wasallam, ti Alla faare ɲamarinde ŋa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yo, ku dingiro fo gabon kuma, o dangini ya, o ga na to nan cigi ibaru ni be ni ga kesu bi mana, leçon ni be ni, darsu ni be ni, xaramu be ni ga rage na baka ku diga musuro ŋa, ayo, faaren tarixu ŋa, o ra yo wi ke ŋa maɲane o ga ta dugutane. Yo, ken ga fe, an na famu no nanti, annabi ɲimme ke sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A silamaxu ke be a da gari, silamaxu ɲani, silamaxu be ta xunten ŋa, awa duna kapalle ma xusire ɲa kamay. Yo. Ken na fo ɲa yi, tullabul ilmi ni ŋa xawana famu sirinŋa, na jaga sirinŋa, na jufondi sirinŋa, na tongondi tay. Silamaxu ŋa ri, a ri ti kapalle ma xusire. Silamaxu ma ri, nanti silamin na ɲa, har ke be ga fati silamiya, nanti gelli digamen tiŋen ŋa, ken kama na ɲa ŋa, an xonne ɲa yi, an ga xawana bagu ɲiɲen kama, walla ga xawana bagu ɲiɲen kama. Ken ni bire be xa ga na kori kafiniya. Xa ga na kori kafini sulhun kama, xa ga na kori kafini bane su dina respectenden kama. Annabi ɲimmen tere moxo ɲa ke ɲa. Ganta sasa kuŋa, wori moxo ni ku xoy ŋa dama kuŋo, ke masalan bane noxon di falle, nanta noxo, wa nasara ni kuro yahudiya ni gajange ngoro i maxa dina noxo ŋa, xonnaxu ŋa rona noxo ŋa moxo be. I ganta xa duŋene dina tana digamen ŋa sababu xonnaxun sababu nda har toŋu ɲa ga na ɲi, ay xo xa muslimo lenki, ken gabe ŋo xa noxundi lenki. Fo gabe, i be ga na woro wure, o wa balle nanta ga giri yahudiya ni ɲa, o na bare nanta giri wa nasara ni ɲa, o na bare nanta giri katini, o nta balle nanta yi me jatina gare ɲa. Yo Alla faaren kun alayhi salatu wassalam, an ga na fayi, wa a da ku muamalat ni be ni gari debar kunu sasa. Ke Najashi be go gira xibare ŋa, a ga kara faaren alayhi salatu wassalam, a da du toxo Madina nan calle. Yo, ke ɲa ni tuwanu ku ga me sorokin. Yogo ni na ti ya silamaxu wa. Yogo ni na ta a ma muslima ku. Yogo ni na ta silamaxu, a ga ri silamaxu ke muxundi. Yogo ni na ti la su ya silamaxu, a wu illa gare ŋa da bangandi. Yo, ken ke na tarixu ngumu, awa, masala ŋa ɲa, sariyan xaraŋa non xa na futu, kudo i na xarate i na tu yelli muslimen la ga sallini wa nasara walla ra ga nta sallini wa nasara. Mawqif nge lagare nga ra xege gembe ke, awa, sere su ga fati muslime, muslime ra nta musliman calle sallini, muslimon kamma. Wallahu a'la wa a'lam. Yo xa, masayila ke noxon xadi, masayila tanay no ŋa ga bakka noxon ŋa ga ni, nan calli yo xa binte ŋa ba faaren de du toxo Madina nanti say bani ndangina sappani ŋa munu xoron calli Najashiya. Yo, muslimon xa lenki o ra du toxo yere, sere sir xore ga na bono no kusuduna, o ra ga salline. Yo, o na wase duran dallana ke masayila kammaya, amma xa daga ɲoŋo maxaya, masayila, fiqa masayila ŋa, o na tarixu ɲa kamma, o ga a xara. Faaren ŋa alayhi salatu wassalam, a da a falle a da letaran xayi Kisra xayi. Kisra, i ga na ko ŋa nda ŋa, a ken do Kaisar nta ban. Kaisar, ken ni Rumenin tun ka ɲugoni ɲa toxo xasen ni ken ŋa. Yo, yeren ko na ta da ŋa César. César ke ya ni Arabu na ta da Kaisar. Yo Kisra, a ken ni Farisi ganko, Iraniyeni ni ku sasa. I tunka ɲugo xaso ɲa toxo ni Kisra. Faren le lettre an xaye. Lettre ke a ti, بسم الله الرحمن الرحيم. من محمد رسول الله إلى كسرى عظيم فارس. سلام على من اتبع الهدى وآمن بالله ورسوله وشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أدعوك بدعاية الإسلام، أدعوك بدعاية الله، فإني أنا رسول الله إلى الناس كافة لأنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أسلم تسلم، فإن أبيت فإنما عليك إثم المجوس. Yo, lettre ke ni ke. Yo, na xiri kattalla ken dangiyen palle, an ga na bara, majusiye ni bawni xa taxure xenne Iraniya yimbi batano. Ha? I na ti da ma Zoroastrien ni, sere be ni, o ga ti nda al majus. Yo, an ke ga na bara, fofo ga n palle ke ta junubu sugu ya, i su junubu ke ra jogi an. Kama lettre ke kiɲe da manne ɲa. A wo si lettre ke wutu wa, palen noxo ŋa jaman cu ga sikkina lettre ke ga na segenten boxu na yanqanten boxu. Ken ga kiɲe annabi ya kota be nanti, Kisra tunka ɲi gonda lettre Alla ga na boxu, bataran boxunde soron cu na xanga. A ti, مزق الله ملكه كل ممزق. Alla ga na tore boxu, xo a ga di lettre ke boxu moxo be. Alla ga na tore boxu, boxunde mpatama. Alla da deberi xa. Alla da deberi xa. Parce que ay mere meɲa legari gilli na kari. Na coup d'État ŋutu tay. Ay me mere ncarante. Shayr waye, yan giri na fabe lagara, a do militaire ni, i na coup d'État ŋutu ti fabe ke na wutu, na raga na kari. Remme ke gara kari taro ngumu ŋo ko ŋo, nantere, parce que kembe katta ga kalla, a da manne ɲa. Kata remme ke coup d'État ke wutu te, a gara faren lettre ke boxu, faren gara langa, a da manne ɲa, a da faren xayi, gouverneur xore be ga maxa ya, Yamaniya, nanti gouverneur ke da ŋa lettre yogo ri ke na ngiri, sere ɲogo ya, Hijaj ɲiɲe ke noxo ŋa, ken ga ti ken fare ɲa, na gouverneur ke ɲa mari tana militaire ni ŋutu, awa, i nda ga sagata i na raga i na rati katti ke. I nda ga Mamadou, a da Mamadou raga ko komi, awa, chef de bande ɲanta. Awa, militaire ni naxati kari ga na daga bane, na daga raga bakka, a ra bunna xa, i da na daga, a ken ta tu, Mamadou ga di kebe, sallallahu alaihi wasallam. Ken ga na ɲa ga Mamadou xibare ɲamana, ga misilen ki maɲu, ga misi makanko, i do sere maɲi kafini ken ŋa. Yo xa, lemme ke gara kari ken noxo ŋa, lemme de faren xayi, Yamani gouverneur ŋa nanti fabe ga da ɲamari tan na kebe de bari, tan na ga fare, an na militaire min xayi, na ga fare laga maxa daga, maxa daga, an na wala. Ken bire, faben tore ŋa, a xenu. Alla faren ŋa alayhi salatu wassalam, a da Al-Ala ibn al-Hadrami, a da xa xayi. Yo, Al-Ala ibn al-Hadrami, a da lettre an xan kina ga nan tan daga kini Al-Mundhir ibn Sawa, Bahrain tunka ɲigo. Yo, Bahrain, jamane ɲana xay. Na le, tunka ɲigo be ga ɲana faren lettre an xaya ga nan tan daga lettre ke kina. A da lettre ke kina Al-Ala, ya Al-Ala ibn al-Hadrami, nan tan daga kini ke ɲa. Tunka ɲigo ke toxo ɲani Al-Mundhir ibn Sawa. Xi kata silamaxu ŋa, yo xo lettre ni ku be ni ga dangi ku ɲanta. Wa faren ŋa alayhi salatu wassalam, wa a na silamaxun proposer ŋa, a na jamun proposer ŋa. Yo a ken ŋa, a ga da lettre ke kita a ga da xara, a xo silamaxu. A da jaabinden xa annabi. A ti n da lettre an xara. N da xara nan dugutana ɲile na xara Bahrain kon xa maxa. Yogoni da xanu, yogoni a di kawa, i ro dina ke, yogoni da xoni. Yo. Majusiyenin xa yi ɲiɲe ke, i ra ntuwaxun na ɲaŋeyi. Majusiyenin ŋa yere, Yahudiyenin ŋa yere. Yo, ɲamariye be ga maxa katti yekku ŋa, an na ɲamariye ke kini ŋa. Yo, xirisindi ga me ɲaana wure ɲaana. Wure ke na manne, tunka ɲugu xase ɲaana. Faren letran xaye, a ro faren dinan noxo ŋa. Bon, an ta mulle tunka ɲuga ke i tore ke, ke ŋa bonno. Ba ga ti ɲamari be ga maxa xay katti ŋa, wure ni an toxo tore ŋa har sa na ɲaŋa nda gol ɲaŋana. Faren da famu. Faren letran xaye. Wa lettre ke xaye ya, ku ɲi ne ndangi en palati, awa, a da ŋa, Sere be ga ni noxon Qur'an di Alla da. An do Qur'an da ɲimme ya da. I be ga na nga faru be ni xayi ni be ga ni batu. Awa, an di ɲimme ya batu. I be ga ni kuta xa, an di ɲimme ya kuta. Yo, an xibaru, an coron xibaru, ndi su toxo maxa. Alla gi gérer ni moxo be, an ni gérer kundunŋa Alla dinan kamma subhanahu wa ta'ala. Iyo, ken palle kunŋa, sere be ni ga da fo burun dabari, maxa sere ragati kunŋa. Xo a ga kore digame ke noxonŋa nanti yogoni ya malingi danŋa, la la yogoni da fo ko, wala yogoni da fo dabari, yan pasu maxa. Ke ɲa ni, an ga ɲi golle ke ga be ga, a ɲa ga ɲi xo tunka ɲi go i kamma, mancure bakke ya, c'est-à-dire mambo xo bakke ya. Sere be ga na toxi yahudiya xun xa kamma ɲi ɲen noxonŋa, ma ga toxi majusiya xun kamma. Saga lelle ga i tanna wori tarankilinŋa, awa, a na i bire mbirani dinan dabari. Yo, faren do Bahrain tunka ɲi gon xallen xenpe ke. Faren letara ŋutu na Amr ibn al-As xay, katta tunka ɲi gu filli, tunka ɲi guni filli xa fe xa. Xirisi xoro ɲanta, mana tunka lemmu ɲani. Ke Jayfar ibn al-Julanda, a do axi Abd ibn al-Julanda. Alla faren da Amr ibn al-As a letara ŋutu na kini nanti bawni i soro filli ya kafon Ummana tunka ɲi ga xunŋa. Nanti letara ku filla nan daga ni kini filli. Yo, bani ke a moxon xote ɲi folo mane. Awa, kinŋa tore na linŋe ken da ŋa buru, bani ke xallenŋa, kinŋa gela, i ga da letara ke xara bane, a kin xallen na wo folo mane. Yo, a kinŋa, a na xo, a kin con.